Ini baju sudah tahu dia kotor ya, banyak ya, nggak bantuin malah dia pergi lomba biar aja nyusun kayak gini semua. Nih datang orangnya. Kenapa dia hambur-hambur begini? Sudah tahu ini banyak baju ya, ini kotor. Bukannya dibantu malah dia pergi lomba. Loh, terus kenapa harus aku? Ya iyalah, bantulah setidaknya. Udah bawa ini pergi. Bawa pergi laundry nih. Sana cepetin. Loh. Bungkus. Gak jelas. Semaunya mending lanjut.